Cześć w kolejnym vlogu, pierwszym z takich tematycznych wyjazdów w tym roku i mam nadzieję, że będzie tych tematycznych coraz więcej. Dzisiaj jest ze mną Janek. Elo. Trochę go będzie słychać czasami. No i co? Plan jest taki ogólnie, że robimy zdjęcia moim... Polujemy na ptaki. Tak, łapiemy ptaki aparatem, obiektywem, nowym obiektywem. Mam nadzieję, że się będzie fajnie sprawdzał. I przyjechaliśmy nad zalew w Cedzynie, bo jest duża szansa, że będą tutaj bardzo ciekawe ptaki, tylko niestety, nie wiem czy to widzicie, na parkingu jest bardzo dużo aut. Myślałem, szczerze mówiąc, że będzie pusto, no a okazuje się, że chyba jednak ludzie się dzisiaj wybrali. O, w ogóle widać, że tam jest restauracja otwarta. A będziemy musieli przejść dookoła właśnie tak jakby na wprost teraz tego, co widzicie. Przejdziemy lewą stroną, dlatego że no tutaj jest mniejszy las i definitywnie dużo więcej ludzi, więc ptaków będzie po prostu mniej. Z drugiej strony jest taka dydaktyczna ścieżka. Mam nadzieję, że tylko tam dojdziemy, bo przejście jest takie dość dzikie. Jeszcze tak sobie podejdziemy pod plażę, zobaczyć co się dzieje. No tam idzie pan chyba po jakimś łowieniu rybek. Ale w ogóle tutaj jakie wyryte. Próbujemy zejść tak, żeby się nie poślizgnąć. O, a tam w oddali właśnie ludzie na lodzie, ale siedzą sobie, ewidentnie łowią. Tyle, że widzę, że tam są 3 osoby, w tym malutkie dziecko jakieś 5-letnie. No, jak już ryzykować, no to ryzykować, okej, ale dziecko ze sobą zabierać. A tutaj ten fajny wycinek. Ciekawe, do czego on służył. Spory kawał lodu tu wycięty. No i my przechodzimy tędy dookoła tamą i spróbujemy wejść do tego lasku. No to skręcamy chyba. Gdzie? Tutaj w dół? No. Nie, Ej, tam chyba ptak jest na lodzie. nie, to są deski jakieś. A, no dobra. A tutaj nie będziemy wchodzić, bo tutaj sobie łowią te ryby właśnie w przeręblu. To tam trochę dalej. Nie, tu nie schodzimy, nie ma po co. Ale widzę po drugiej stronie, że jest tam bardzo dużo ptaków na lodzie. Tam. Jak nam się tylko uda wejść do lasu, to na pewno będzie jeszcze więcej. Pojawił się jakiś pojedynczy ptak na lodzie. Aj, akurat uciekł. Ale zrobiłem zdjęcie teraz jak leci. Słabo będzie widać, bo za daleko. Ale ogólnie jest grupa ptaków, do której właśnie idziemy. To są kaczki zwykłe. I to nie była kaczka. On był pojedynczy. To mogło być coś ciekawszego. No, bardzo mi się to podoba. Bo wiem, że tam znajdziemy ciekawe ptaki na 100%. Poza tym, że będę próbował znaleźć w internecie na bieżąco, co to są za ptaki, no to też jeśli się troszkę lepiej znacie albo macie jakieś pomysły, to jak najbardziej piszcie w komentarzach. Będziemy weryfikować naszą wspólną wiedzę i to, co tutaj się znajduje. Jesteśmy już po drugiej stronie. O, jakiś pies. I idziemy tak w tę stronę za te zarośla, bo mogą się tutaj za tymi zaroślami jeszcze kryć jakieś ptaki. No tam teraz jest pełno ptaków właśnie przy okazji takich zarośli, tych trzcin, czy jak to się nazywa. O, jest tu ten kawaler, którego wcześniej sfotografowałem. Dobra, postaram się zrobić mu zdjęcie z troszkę bliższej odległości. Spróbujemy się dowiedzieć, co to może być za ptak. Zabiłeś? Nie, jeszcze nie. Trzeba podejść trochę bliżej. To są dwa takie... Mam nadzieję, że nam nie odleci. I to w sumie wszystko, co tutaj jest z tych ptaków. Po tej stronie. Dobra. Wygląda to trochę jak kruk, ale Czarno-biały. jest czarno-biały. No nic, zaraz będziemy patrzeć, co to może być. Tam są... Po drugiej stronie jest... Próbuję się przyjrzeć. Tak, jest ich dużo więcej. To wszystko to są właśnie te ptaki, co ten tutaj. Poszukałem trochę informacji, co to może być za ptak, bo no, oczywiście nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek go widział, a przynajmniej nieświadomie. I wychodzi na to,
że to jest chyba wrona siwa. Także my się tutaj uczymy własnym doświadczeniem, ale jeśli są eksperci jacyś przypadkiem natrafili na ten filmik i myślą co innego, no to piszcie. Czym? W komentarzach. A nam jak się uda jeszcze podejść bliżej do tego ptaka, to z pewnością zrobimy troszkę lepsze zdjęcia. Leci właśnie ta wronka, tam jest ich pełno i spróbujemy się zakraść. Spróbujemy się zakraść właśnie zza tych trzcin, żeby nas nie za bardzo usłyszały. Aha, tylko pytanie, czy my tam przejdziemy, bo tutaj nie wygląda to najlepiej. Trzeba by jakoś to przeskoczyć. Nie czuję się na siłach do skakania nad takimi strumykami. Ale może tutaj będzie gdzieś jakieś zwężenie? No nie, to jest po kolana. No nie, ostatecznie wcale to nie jest najprostsze. Przeszliśmy trochę dalej od tego strumyka, potoka, strumyka, dlatego że no, ludzie tam przeskakiwali przez niego, ale umówmy się, nie skaczę najdalej, a poza tym no, głęboko było, jakby tak noga się ześlizgnęła z tego kamyczka, no to od razu po kolana się leci w wodę. A tu dalej jest mostek, no i wygląda na to, że będzie ok. Na szczęście pomarznięte są te wszystkie bagniska, a ta rzeczka właśnie, ten potoczek, którego nie mogliśmy przejść wcześniej, jest tu zabezpieczony takim fajnym mostkiem. Sroka siwa, pospolity ptak, bardzo, w całej Polsce, nic specjalnego, ale dobrze wiedzieć, że można go tutaj znaleźć. Ja tworzę taką mapkę tego, gdzie jakiego ptaka znalazłem. No i tam na tej mapce będą też te zdjęcia, które zrobiłem i film, vlog, który to pokazuje. No i dzięcioła czarnego już tam oznaczyłem. No i teraz dojdzie do mojej kolekcji, że tak powiem, sroka siwa. A kto wie, może jak wejdziemy do lasu, to coś jeszcze, ale teraz będziemy musieli być trochę ciszej. Na szczęście jest tu dużo mniej ludzi. Tracę powoli nadzieję na to, że poza tą wroną jakieś inne ptaki się tu uda znaleźć, ale jeszcze jest bardzo wczesna pora roku, umówmy się. O, w sumie może jakby pójść tędy. Niestety mieliśmy takiego pecha, że jak się zbliżyliśmy tu do tego placu zabaw, to wszystkie ptaki stąd odleciały z powrotem tam, skąd przyszliśmy. No my ich nie spłoszyliśmy, ale dużo ludzi się tu kręci, różnie to może być. I teraz tak, teraz wejdziemy na taką wieżyczkę widokową i zobaczymy, czy warto wejść tutaj. Wydaje mi się, że warto. No i żeby jeszcze człowiek na stare lata takie rzeczy robił i się wspinał. Stamtąd przyszliśmy. Tam po drugiej stronie tam są te knajpy. No i tam będziemy musieli wrócić. Jeszcze można przejść tutaj. Myślę, że warto. No i tu, gdzie jest ten pan z psem, ptaki jeszcze tam latają. No byłaby szansa, żeby z bliższej odległości coś złapać, bo to do tego się sprowadza, żeby fajne zdjęcie zrobić. Spróbujemy. No i powiedzcie, że nie piękne widoki jak na początek wiosny. Tutaj normalnie to jest woda, bo zeszliśmy tu takim podestem. Tam go delikatnie widać. To jest podest pływający. Także tu normalnie jest woda. O, leci sobie jeden osobnik, którego byśmy tutaj chcieli sfotografować. No i liczymy na to, że jak wyjdziemy zaraz za zakrętu, to że jeszcze będą jakieś tam pojedyncze sobie właśnie na tym piachu siedziały, bo tutaj się odsłoniło dużo przeróżnych takich śmieci, które one sobie wyjadają chyba. No i jak się nie uda zrobić lepszego zdjęcia, to też się nic nie stanie, bo tak na razie mamy taki mamy klimat, że jest krótki dzień, a też przyjechaliśmy tutaj nie za wcześnie, bo było przed 14. Plan początkowy był taki, żeby przyjechać tutaj od razu z samego rana. O, coś Wam pokażę, zobaczymy, co one sobie tutaj wyciągają. Mieliśmy przyjechać z samego rana, ale ostatecznie plany się zmieniły, no i tak to właśnie różnie bywa. Worki ze śmieciami. Tutaj chyba ktoś ognisko robił, tam nie wiadomo co, no ale jest pełno takich różnych
śmieci, które one sobie tutaj dziubią. Tylko że dzisiaj niedziela, bardzo dużo ludzi, dużo psów, psy cały czas szczekają, płoszą te ptaki i tak to wygląda. No i wrony nam niestety nie chciały podlecieć, ale podleciały 2 kaczki. Ja spróbuję do nich trochę podejść bliżej. Czemu by nie? Kaczki to wiadomo, że wszędzie można znaleźć, ale żeby chociaż coś fajnego mieć z dzisiaj, no z takiej odległości kaczka jest małym punktem w kadrze. Na 300 niestety, no trzeba podejść jeszcze o drugie tyle. Ja spróbuję, no to też taki test, żeby sprawdzić jak blisko muszę podejść, chociaż ostatnio ten dzięcioł pokazał mi, że no całkiem blisko, a dzięcioł sobie dał. Teraz już lepiej to w kadrze wygląda, odleciały. Ale jeszcze zdążyłem. Wracamy powoli tą samą drogą. No liczę na to jeszcze, latają tam jak widzicie. Liczę, że gdzieś może się uda jeszcze uda je złapać. Ale znowu potwierdza się to, że przy robieniu zdjęć ptakom nie trzeba chodzić za ptakami, tylko trzeba po prostu na nie czekać, znaleźć sobie jakieś miejsce i to czekać, aż ptak do ciebie podleci, a nie ty podejdziesz do niego. Dlatego na pewno tutaj wrócimy. Na pewno tu wrócimy, jak będzie ciepło, jak będzie dłuższy dzień. Rozstawimy się gdzieś w jakimś fajnym miejscu i będziemy czekać. To jest rozrywka, która bardzo mi się podoba i która jest dla mnie atrakcyjna jak najbardziej. Właśnie wracaliśmy już praktycznie pod parking, ale znaleźliśmy, jakiś wielki biały ptak przeleciał. Na szybko zrobiłem mu zdjęcia w locie. Na początku myślałem, że to jakiś, nie wiem, łabędź może czy coś, był tej wielkości, ale miał takie ewidentne żółte podgardle. Trochę się zafascynowaliśmy, bo tu zupełnie nie było innych ptaków, ale przejdziemy teraz, tylko że on leciał z dość daleka, jakby z drugiego końca lasu. Jest! Dobra. Nie wiem, czy coś z tych zdjęć wyjdzie, Daj poproszę. ale jeszcze spróbujemy tam podejść. Kurczę, ja nie wiem, czy my się w takim razie tam nie wrócimy. Dobra, wchodzimy pod górę, idziemy tam jak najszybciej. No trochę kawałek mamy do przejścia. Teraz wam pokażę te zdjęcia, co udało się zrobić. Piszcie jak się domyślacie, co to może być. A na koniec filmu siądziemy i poszukamy w internecie. Dobra, zaraz wam powiem jeszcze, co z tym białym ptakiem, ale wracając, po drugiej stronie znowuż przyleciało stado tych wron. Wron nie szarych, tylko... Jakie to były wrony? Siwe. I teraz właśnie ktoś tam chodzi centralnie przy tych wronach. Jest duża szansa, że spłoszy te wrony w naszym kierunku, a nawet jak nie, to przed nami i tak są te wrony. Dlatego podejdziemy do nich powolutku, wyjdziemy zza tych trzcin i może się uda ich nie spłoszyć i zrobić jeszcze zdjęcie, które będzie na sam koniec idealne właśnie dla tego ptaka. Muszę podejść jak najbliżej, tylko boję się, że one jak mnie tylko usłyszą, to od razu odlecą. Strzelę wam teraz zdjęcie, żebyście zobaczyli to, co ja. Odlatuję trochę dalej. Muszę być jeszcze bardziej cichy. No dobra, już odlatuję. Co się dało, chyba to podszedłem. No niestety, nie podejdzie się do nich bliżej. No myślę, że jedyną opcją, żeby te wrony siwe nagrać z bliższej odległości, to byłoby się na nie po prostu zaczaić w takich trzcinach i czekać, aż podlecą. Tymczasem ja wchodzę do góry jeszcze, pokazać wam, jak to wygląda właśnie z góry i nagrać zakończenie, a przy okazji powiedzieć, czym najprawdopodobniej był ten ostatni wielki biały ptak.
Nie wiem, czy Wam się udało coś ustalić po tych zdjęciach. Ja miałem różne propozycje i najprawdopodobniej jest to czapla biała, która nie jest może jakimś wyjątkowym znaleziskiem w województwie świętokrzyskim, nawet w zimę. Podobno zimują coraz częściej, coraz więcej jest tych czapli i raz nawet podobno została uchwycona nad Zalewem Kieleckim, ale no był to wtedy taki podobno fenomen. I polecieliśmy za nią tam na drugą stronę jeszcze raz, ale no niestety tak to jest, to się sprawdza, że za ptakami nie ma co latać, bo się ich po prostu nie złapie, ale zaryzykować było warto, no bo a nuż może by akurat gdzieś sobie na chwilę na nas poczekała. Także 2 kolejne ptaki do kolekcji, wrona siwa i czapla biała, lądują na mapce. Mam nadzieję, że będzie się z czasem tych ptaków pojawiać coraz więcej, ale najfajniejsze jest to, że Janek złapał zajawkę do fotografowania. Teraz sobie patrzę. No myślę, że będzie to dobrze wspominał. Szczególnie, że ja się obawiałem, że jak go tu zabiorę na dzisiejszą wyprawę, to będzie narzekanie, że bolą nogi, że zmęczony, że już chce do domu. Nie, zupełnie nie. Zupełnie nie. On tu by jeszcze 3 kółka dookoła zrobił. Także słuchajcie, w tym vlogu to już wszystko. My się stąd zbieramy. Za tydzień na pewno kolejna wyprawa. Trzeba będzie wymyśleć coś nowego, a na pewno im bliżej wiosny, tym będzie coraz ciekawiej. Zostawiajcie suba, piszcie komentarze i widzimy się pewnie za tydzień. Cześć!